Ma, aya, ma, bisma sachukho, baba pungkhirai, obo nongna. Phai kaham. Ni hao. Ni hao. Phaidi, phaidi. Obono mwtai mannai pungkhirai nok wngna bwla? Yes, obono nini bisma samarok joto hamwi thangwi nai. Nini bisingo nini bisma samarok joto hamwi thangbai nai. Acha, acha, kaham kok se. Please, asuk di oro. Asuk di oro. Aramse, aramse asuk di. Pungkhirai babano ring sidi. Pungkhirai baba phai tong. Pungkhirai baba phai di. Ni hao. Ni hao. Pungkhirai baba. Ni hao. Barini samsata, nwng bai malai wngkha ek sapta. Tamo kok sabo? Thaipung korano sabo sakrai, ang wngkha baba pungkhirai, ang o dinono Chinese mwtai mano. Nwng le bahai khlai mwtai rok mankha sa? Agi phuru ani da bura Chinese mwtaino pujimani, a mwtaino ani imang phai nukjak phaio. Ani da bura khe agi kwthang tongphuru chuak rok mungsa nungya, aboni bagwi a mwtai boni bisingo habliya, ang khe chuak nungkwrwk bla, aboni bagwi ani bising khe haphaikha ta. Nwng tai mwtai mannai rok thang khuna bwle? Thangna bo nangya, ani ro phaikha chakha. Borokni bisingo jesuk phan tongmani, aboni slai ani bisingo borokni slai 10 gun power phan tongo. Hinkhe nwngbo da kanta khili sakao thuwi man? Kanta khili saka ba chwrai rok se thuo. Tamsa. Kongsa khili saka thuwi manai, abo se mwtai mano. Ang khe kongsa khili saka thuwi mano. Phiya aboni slai ani thani teibo power tongo. Tam power sa? Ani yaphani power ni nomuna nono tabuk phunukgano ang. Iko o munuiso o dino khoroksa kokkoi bai bohogo bwsa sukjakmani besarasa bihik kwrwino pregnant wng thangkha. Hai phano bini bohok bisingni chwraino ani yakni power bai khe ang tikhlai rikha. He, he, he. Pungkhirai babano hambai. Ba, aswk power. Nono tabuk ang yakni power phunuknai. O munuisoni weight wngkha 70 kg. He. Bono tabuk ang uri rwnai. He. Nwng ready na bwle? Ready. Hai, ani yakni power. Ani mobile o kwrwi tower. Ya! Nukha le yakni power. Teisa phunukgano. Ae, chingchong ma chingchong. Belai phan rikhe bo pesrep nai. Tabuk nini bari. Bwsa de, bwsa de. Ai, so montro, ha, belai hilik nung, nini aro wngya, nini aro rimani power ani ron kiphilwi phaisio. Acha, nini bisima sao na? Belai no. Belai sao, okay, kamchwlwi khukdi swkang. Suit le khuknai de. Tamo nwng langta dangna muchung, khukna nangya, oro rokhodi, rokhodi oro. Nini kamchwlwi no yang tubudi. Amo no chabai aswk buphang kha noro. Bokhorok. Bokhorok sao, hamnai, hamnai, ani yago kwlai khai jotto hambai nai. Rokhodi, rokhodi. Aramse. Nojor nangkha thani nobo nojor. Aboni bagwi no chathar phuru rogo ayang oyong naisana nang nukya de. Ai, ani bwsak suklai jana machine tubui phadi. Bini bo bwsak suklai nangnai. Nojor nangkhe bai bohok si sable. Ar ini nobo ungklok twi nojor nangkha ta, aboni bagwi bisima sakha ta, bwskang twi nojor nangkhai bohok sanai, ungklok twi nojor nangkhai bisima sanai, bujikha da? Boro dakti dakti, chatharna phuru khe hai khapluk khapluk dakhana bwle, morosa. Bwsak suklaina hinkhe bahan sanai phiya, control khaina nangnai, bujikha da? Control khaidi. Talordi, talordi. Sao. Ei. Morosa, talordi. Obo level 1 siko, nini abo nojor kotor nangjak. Aboni bagwi level kotor ma suklainai, bujikha da? Aya, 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 wngkha, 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 manliya. Control khaidi. Norsidi, norsidi. Aswk bai da nwng ses wngkha, hudda. Obo bo bahai bwsak suklaimung, electric shock si phanang bwle nwng ba. Bahai electric shock nangwi aram de nang. Tai kisa hwnkhe thwi thangkha bwle ang ba, obo norsidi, tai bwsak suklailiya. Ahare, bwsak suklaiya hwnkhe twi pora nungna nangnai no, bujikha da? Ei, bini bagwi twi pora twi phadi. O khichlang kotor bai chochok khlai di, chochok. Bwsa de. Twi pora nungkhai joto bisima tisima samani hamwi thangbai nai. Waisa bai koksa nungwi paide ekdom. Obo tam twi sabo. Ari muski bai punjua sutwi buljak. Tasty si tasty. Nung khibdi. Nungdi aramse. Guluksa dai rohdi. Obole nungwi maya to. Hama nai oi waisa bai lebu sorbot hinwi wansugwi. Guluksa nungwi paide. Manglak ang bo. Ai, bo nwng manglak kha. Ani da buran khibai moslong tubui phadi. Obono rwna nangnai. Hinkhe si tasty wngnai. Tubudi glass. Obo hinkhe ani da burani khino pharanwi swnamjak khipai mosla. Obono rikhe ekdom tasty wngnai. Manglak. Nwng obono waisa nwngkhe toisa ma phainai nwngna bagwi. Obo hinkhe bachwi hokoti narani kwprai poloi brandy. Next hinkhe obo hinkhe ani kungtwi bai swnamjak ghee mosla. Finish. Tabuk hinkhe mixing pixing khlainai. Nwng nwngkhe ani twi pora, khikorok twi chwngnai hor kora. Hairok se, nwngna muchungliya ang. Obono nugwino Narendra Modini bohok duma hamo. Sidutta. 1 takani match, obo nwngya khe nono rwnai cash. Phatsa nwngwi paidi obono tabuk golok sanai rohordi. Kisa motom kha. Tabuk khe aram se nwngdi, nwngwi paidi. Hwnkhe nwngkha ang. Ma, yoksuka. Obo hamna bagwi se, hamna bagwi se. Oh, thwini kha. Are, hamna bagwi se, obo hamna bagwi. Yoksuka. Morasa, nwngba borokno butharnai bwle. Tam khlai khe nwng obo, morasa, nwngba thokainai se borokno. Chwng choba himya khe, hu! Himdi choba himdi, phaidi choba o phaidi, Tipra.